Чисто помози нам и милосерднейший, Пащися погибаем от множества прегрешений. Не отврати Твоя добычи, Тя едину надежду и нам Да вашими молитвами оградите нас, Кровом пил невещественные ваши славы, Сохраняющими и падающие снежные вопиющие, От бед избавите я плачу на начальнице Вышний сил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Тоже самое поле разминировали. Через некоторое время приказ заминировать поле. Вы представляете, это мины. И, да, и в какой-то момент Александр Григорьевич вспоминал, мне стало безразлично. Все, я больше не могу уже этим командовать процессом и так далее. И он, хотя был приказ курить нельзя категорически, я, говорит, что будет, то будет. И закурил. Сел на пень, уже человек не может больше этого. И в какой-то момент, говорит, рядом с виском пуля. Буквально вот в 5 сантиметрах, может быть. Он услышал свист. И говорит, когда это он услышал, все во мне, говорит, перевернулось. Что я делаю? Я еще должен жить. Если вот сейчас пуля в меня не попала, я должен. И он вернулся победителем. Сирота, он во время голода еле-еле выжил в Казани, в детдоме, да. Уникальный человек. Он был добрейший человек. Видите, он, и, так что столетие надо отметить достойно. Надо отметить достойно. Да. В Чебоксарах мы достойно это сделаем. Вот. Великий человек, великий автор оперы либретто «Шилармань». Да. Конечно, конечно. Если мы сами не будем, то никто не будет. Орден Боевого Красного Знамени, Орден Великой Отечественной первой, второй степени. Это те времена еще юбилейные ордена. Красной звезды. Красной звезды. 5 или 6 орденов. Я у него был дома. Был дома, да? Я ее помню. Да. И дочери, дочери же живы вроде бы, да? Мы отметили, вот, когда я был председателем. Ҫулларса килекен саккӑрмӗш аслӑ пуху пирки Чӑваш наци конгресӗн калӑпӑр ҫиччӗмӗш аслӑ пухура вӑл ӗнтӗ эсир тухса калаҫнипе те палӑрса тӑчӗ, мӗншӗн тесен эсир ҫак конгресс пурнӑҫӗпе килӗшменни, урӑххине кӗтни чухнех палӑрчӗ. Мӗнле шухӑшпа, мӗнле кӑмӑлпа хатӗрленетӗр ҫак саккӑрмӗш аслӑ пухӑва эсир? Ну, ман шухӑшпа ӗнтӗ хальхи вӑхӑтсенче вӑхӑтсем самай малалла пыраҫҫӗ ӗнтӗ, вӑхӑтсем иртсе пыраҫҫӗ, шухӑшсем те улшӑнаҫҫӗ. Эп мӗн каласшӑн хам шухӑшсене ӗнтӗ. Манӑн ӗнтӗ ҫапла пӗр шухӑш. Ку конгреса питӗ тирпейлӗ, лайӑх калаҫусемпе ирттерес шухӑшпа. Мӗншӗн тесессӗн юлашки ҫулсенче вот хамӑр Тутарстанра та эпӗ сӑнаса пирӗн ӗнтӗ ӗҫлекенсем, чӑваш ӗҫӗпе ӗҫлекенсем нумайланса пыраҫҫӗ. Паянхи кун та ӗнтӗ Иван Яковлевичӑн ҫуралнӑ ялӗнче паянхи кун вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ пире. Вот унӑн калан сӑмахӗсем пурнӑҫланччӑр тесе ман калас килет. Хам шухӑшсем ӗнтӗ конгресса палӑртса хурасшӑн. Мӗнле малалла пирӗн пӗрле утмалла. Пирӗн ӗнтӗ ҫав чӑваш хамӑрӑн ӗлӗкхи авалхи йӑласене упрасси пирки, чӗлхе пирки, хамӑр культурӑна вот пурте пӗрле пуҫтарӑнса илемлӗ калаҫу пуласса шанас килет ман. Миҫе конгрессе пӗр ирттерсе те яланах ҫак конгрессенче пирӗн пӗр-пӗрне ӑнланманни мана чуна тарӑхтаратчӗ яланах. Кӑҫал ӗнтӗ ман шанас килет, ҫав пӗрле пулса калаҫас, калаҫса хамӑр пӗр ҫулпа утас шухӑшпа каяп конгреса кӑҫал. Итлесе пӑхӑр-ха Вирьялсен хӑна юррине. России и Чувашию, лауреат педагогического университета имени Ивана Яковлевича Яковлева. Юрай Тетей ансамбль. Ертӳҫи вара пирӗн Зинаида Алексеевна Козлова. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Куниха. Аре, куниха ӗнтӗ ҫапла. Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ тӑвансем, аякри чӑвашсем. Аякра пулсан та пан инҫе ҫулпа ирхинех тухнӑ, ҫитрӗмӗр пурпӗрех ҫак асӑннӑ ҫулпа. Кун пек чаплӑ та ырӑ самана вӑл пирӗншӗн вӑл нихҫан та эпир манмастпӑр. Пире ҫав пек чӗнсе килнӗшӗн кунта. Эпир кунта педагогика Иван Яковлевич ячӗпе хисепленсе тӑракан педагогика Чӑваш патшалӑх педагога университетӗнчи музыка факультетӗнче вӗренекен фольклор уйрӑмӗнче вӗренекен студентсемпе килтӗмӗр эпир. Вӑл пирӗн студентсем кунта пӗрремӗш курссем ҫук, иккӗмӗш курсран пуҫласа пиллӗкмӗш курса ҫитиччен. Вот. Эпир ӗнтӗ тата ҫавна шухӑшласа икӗ пайлӑ концерт программи илсе килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен Иван Яковлевич Яковлев хӑйӗн кӗнекинче ҫав пек ҫырса хӑварнӑ. Вырӑссемпе туслӑ пурӑнӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр педуниверситета та музыкӑпа педагогика факультетӗнче эпир методикӑпа методикӑна вырӑссен методикипе вӗрентсе пыратпӑр. Халь ӗнтӗ чӑвашсен те малара уҫӑлса пырать, малтан пулман пулсан. Халь пирӗн кунта вырӑссем те вӗренеҫҫӗ, кунта та пур вӗсем. Тутарсем те кунта пӗрле эпир вӗренетпӗр, чӑвашсем те. Марийцем питӗ нумай вӗренеҫҫӗ пирӗн патӑрта. Пӗлтӗр кӑна, пӗлтӗр-и Аня тухса карӗ пирӗн? Виҫӗм ҫул. Виҫӗм ҫул вот вӑл Мари, Марика питӗ чаплӑ юрлакан вӗренсе тухса карӗ пирӗн патӑрта. Ҫав пек. Вот. Эпир ӗнтӗ Серепан пӗрремӗш пайне вырӑс юррисе вӗсене эпир Иван Яковлевич Яковлева сирӗн яла сире халалласа юрласа парасшӑн. Тата Так. Малтан итлесе пӑхӑр ӗнтӗ «Ой, ты, Россия». Ку пирӗн вӑл вӑл пирӗншӗн гимн пулать. Итлесе пӑхӑр та. Ой, ты, Россия, матушка Россия, да ты российская наша земля, да ты российская наша земля. Ой, про тебя и матушка Россия, да слава добрая лета прошла, да слава добрая лета прошла. Ой, слава добрая лета прошла, да ты себе сынов храбрых родила, да ты себе сынов храбрых родила. Ой, ты, Россия, матушка Россия, да ты российская наша земля, да ты российская наша земля. Тархасшӑн итлесе пӑхӑр халь пирӗн ҫам пек эпир ведь-ха Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир кашни облаҫра мӗнле халӑх уйрӑмлӑхӗ пур. Казаксем, кубанский казаки те пӗрӗнте, вӗсен хӑйсен уйрӑмлӑхӗ пур, калаҫӑвӗ пур. Унтан вара ҫурҫӗрте пирӗн тата урӑхла калаҫаҫҫӗ, Ҫӗпӗрте тата урӑхла калаҫаҫҫӗ. Ӑна эпир ӗнтӗ вырӑсла каласан диалектная особенность тепӗр. Пирӗн те кайран акӑ чӑваш юррисем юрланӑ чухне сире ӑнлантарса паратӑп. Вӑл пирӗншӗн вӑл питӗ хаклӑ япала. Ҫавӑнпа та халь эпир пӗтӗм регион юррисене юрлатпӑр. Кӑста вырӑссем пурӑнаҫҫӗ. Итлесе пӑхӑр тархасшӑн, ку питӗ илемлӗ туй юрри. Новосибирск облаҫӗнче ҫырса илнӗ ӑна Левашов Валентин илемлетнӗ тархасшӑн. Так, си, си бемоль минор. Ну, горит. Что горит, горит, да не перегорит, да что родной от брат хранит. Юрлама йывӑр пылпа. Каларӑм сире пулан Пылӗ тутлӑ вара. Халӗ малалла итлер тархасшӑн. Пирӗн Порецки районӗнче Мишуково ялӗнче вырӑс каччи вӗренсе тухрӗ. Халь вӑл бакалавр пӗтерчӗ, кӑҫал магистратурӑна кӗчӗ. Леша, вылас, пожалуйста, сюда. Халь вӑл хӑйсен ял юрине юраса парать. Мужик жонке досаждал. Так, свободная форма. Мужик жонке досаждал, ей работой попрекал. Хорошо тебе сидеть, да за ребятами глядеть, а по дому управлять все равно, что отдыхать, да. Я же в поле работаю, да часа отдыха не знаю. Как по утречку вставались, до работы поменялись, едет жонка пар пахать, а мужик дома управлять, да. Так как в поле выезжала, да мужику наказ давала. Хлеб состряпать, масло сбить, кур цыпляток сторожить, за ребятами глядеть, да за скотиною смотреть. Да, только баба за ворота, начинается работа. Пока печку растоплял, ребятишек потерял, чтоб цыплят не растерять, думал курицы связать. Прилетел тут коршунок, цыплят с курой уволок, а квашонка не дождалась, печи на полу бежала, хрюкалка в избу зашла, да и все тесто сожрала. Да. Мужик шибко торопился, на дороге оступился, навзничь на землю упал, всю кукрынку изломал. Тут собаки прибежали и все маслица слезали. Да. Жена в избу забежала, да от испуга задрожала. Ее муж, как лунь седой, ходит точно не живой, трусы, волосы в муке, да вся рубашка в молоке. Ребятишки просят есть, а в избе не встать, не сесть. Да, тяжело в поле пахать, хуже дома управлять. Ты, жена, прости меня, буду в поле робить я. Все. Тӗрӗс калаҫҫӗ-на, хӗрарӑм эсӗ килте курӑнмасть тесе. А мӗн туса хунӑ вӑл? Пӑхӑр-ха. Ҫапла ҫав. Халь тархасшӑн итлесе пӑхӑр. Эсир вӗсем ҫинчен кунта педагогсем вуланӑ пуль, ыттисем те пӗлес пуль. Халь пирӗн информаци телевизорпа та, радиопа та вӑйлӑ пырать. 64-мӗш ҫулсенче Турцирен килчӗҫ ултҫӗр ытла казак, казаксем. Вӗсем миҫемӗш ӗмӗрте, 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрсенче тӗрӗс калать. 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрте казаки Некрасов тетес. Некрасов текен казак пурне те вӑл восстани ҫӗклесе вара вӗсем тухса тарнӑ Турцине. А 1964 ҫулта вӗсене ҫак советское правительство, пирӗн совет влаҫӗ каялла илсе килнӗ. Ставропольский крайра пурне те ҫӗрсем панӑ. Вара ҫавсенчен питӗ вӑйлӑ юрӑсем ҫырса илтӗмӗр. Эп ун чухне Мускавра вӗренетӗп. Эпир те кайса куртӑмӑр Ставропольский края, ҫавӑн чухне вара питӗ нумай юрӑсем ҫырса илтӗмӗр. Вӗсен кӗписем те Турцисемле манер тӑхӑнаҫҫӗ. Унтан вара юррисем те, ташшисем те Турцисен еннелле кайнӑ. Пан ҫавӑн пек ҫавӑн пекех Леша мӗнле юрласа пачӗ-ха, ҫавӑн пек шӳтлӗ юрӑ. Мӗн Казаков Некрасов итлесе пӑхӑр. Садил баба лук чеснок. Тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш курссем юрласа параҫҫӗ. Тухӑр миҫе юлнӑ пултӑр. Садила баба лук чеснок, садила баба лук чеснок, шерке-муке комары, жена мужа мои комары, поели козла сорока, поймали козла сорока, шерке-муке комары, жена мужа мои комары, повели козла на базар, повели козла на базар, шерке-муке комары, жена мужа мои комары, продали козла за 3 рубля, продали козла за 3 рубля, шерке-муке комары, жена мужа мои комары, шерке-муке комары, жена мужа мои комары. Халь ӗнтӗ эпир Ставропольский мӗн крайран те халь Брянский облаҫа куҫатпӑр. Брянский облаҫӗнче вара унта эпир пересек туса кӑтартатпӑр сире. Ӑнланатӑрах мӗн вӑл. Ташлаҫҫӗ темиҫе ритмпа. Под горою дива тоже шуточный. Под горою дива, под горою дива, жена мужа била, жена мужа била, жена мужа била, жена мужа била, некуда мучила, некуда мучила, бей, бей, мужа, бори, бей, бей, мужа, бори, плети женила, а ты плети женила, а ты среди торгу на базаре, среди торгу на базаре барабаны били, барабаны били. Барабаны били, барабаны били, указы читали, указы читали, указы читали, указы читали, солдат выбирали, солдат выбирали, мой муж, да негодный мой муж, да негодный, никуда не годный, никуда не годный. Ни в солдаты, ни в майоры, ни в солдаты, ни в майоры, не бить барабаны, не бить барабаны, только пригодился, только пригодился на печи валя, отца на печи валя, отца на печи валяться, на печи валяться, со мной отгрыза, отца со мной отгрыза, отца. Халӗ тархасшӑн итлесе пӑхӑр, эпир Курской облаҫне куҫатпӑр. Тимоня! Тавтапуҫ. Халь ӗнтӗ ку вырӑс программине вӗҫленӗ май эпир ҫитрӗмӗр хамӑр пата ҫывӑхтарах Владимирски облаҫа. Тархасшӑн Владимирские хороводы итлесе пӑхӑр. Давайте. Все, все, давай, все. Тавтапуҫ. Халь вӗсем тата чӑваш программине хатӗрленеҫҫӗ, чӑвашла кӗпесем тӑхӑнаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ ак пирӗн Олег, Олег теп ӗнтӗ, суйма памасть. Вӑл мана вара тӑхӑрӑн улттӑмӗш ҫулта чӗнсе илчӗҫ музыкӑпа педагогика факультетне питӗ пысӑк ӗҫ. Кашнине пуҫтарса пырса тум-сумне, калаҫӑвне эпир чӑвашсем виҫӗ ушкӑнлӑ чӑвашсем. Этнические группа тесен те вӗсене. Кинте унта темиҫе район тата тулашӗнче эсир синчен те Оренбург. Кайран вӑл кирлӗ мар пире тес. Вот сан пек каласни вӑл мӗн кирлӗ япала-и вӑл? Пире атте калатчӗ, чӑнах, тӗрӗс калатчӗ-ха ӗнтӗ вӑл. Эп хам Патӑрьелӗнче ҫуралнӑ. Комсомольски районӗнче Аслӑ Ҫӗрпел ялӗ пур, унта ӳснӗ ӗнтӗ. Вара атте те калатчӗ, чӗлхене ан манӑр, хӑть кӑҫта ҫитсен те, хӑть Америка, хӑть Канада. Чӑматан тӗпне хурӑр чӑваш чӗлхине. Тавлашнӑ, хирӗҫнӗ. Хӑш-пӗр ҫынсем вара, Ты чукчӑ, эп вара чукчӑ мӗнне пӗлнӗ малтан тесе географи пӑсталӑхне чӑвашсем пурӑннине. Ну, ӗнтӗ калаҫӑвӗ ҫав Вот эпир ӗнтӗ ку Юрай ансамбльпе кӑҫал Юрай ансамбль тата Уяв ансамблӗ 50 ҫын каятпӑр тете пысӑк фестивале Турцие. Ҫавӑнтан та эпир как хатӗрленетпӗр ӗлӗкхи хамӑр енчи Патӑрьелпе Каҫалта, Елчӗк, Шӑмӑш, Йӗпреҫ районӗнче ҫырса илнӗ вӑйӑ юррисемпе. Вӑл вара ман 40 минута пыракан эп хам вӑйӑра юрласа Мӗнпе пӗтерес? Халь ветян те чисти спектакль пек лартатпӑр. Вот. Ман кунта та ҫакна каласа хӑварас килет. Ман юратнӑ ученица кунта пур, ларать вӑл кунта. Алена Волкова. Вот. Алена, тӑрха, кӑтартса. Вот. Богдашина, Вот Богдашина, вот Богдашина, Алена Волкова, мама добра, тухнӑ. Фольклор енӗпе Ангелки тӳршӗре пурӑнать, педколледжра ӗҫлет, тата ӑна ӗҫ тупса парсан тата лайӑхрах. Халӑх ташшине кӑна пӗр мешок мӗне методический пособисем илсе килсе патӑм. Чӑваш халӑх композиторӗн юррисем, ача-пӑча юррисем, ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларнӑ. Сценарисем илсе килтӗм, салтак ӑсатни, улах, хӗр сӑри. Татам та нумай, Аля. Ӑнӑҫу сана, Алена. Мускавра ҫичӗ ҫул чӑваш умӗнче малтан тӑхтарамалла. Лимит прописка илмелле. Пропуск илме унта Мускавра так пустой атя кӗрсе лар тесе каламаҫҫӗ унта. Ҫичӗ ҫул метро турӑм. Унтан вара Гнесинский училище пур унта, фольклор уйрӑмӗ. Пӗрремӗш выпуск пултӑм ҫавӑнта уҫсан, ҫавӑнта вӗренсе тухсан вара Волжский хора карӑм. Волжский хор вӑл Самар Виҫӗ ҫул ӗҫленӗ чухне Самар облаҫӗнче чӑваш районӗсене ҫавӑрттарса тухрӑм, ҫырса илсе юрӑсем. Вара ку кирлӗ пулать тесе унтан вара ҫав консерватори вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн вара Шупашкара килтӗм. Ҫавӑн чухне Волжский хорпа гастрольте ҫӳренӗ чухне Ҫӗпӗр тӑрӑх ҫав эсӗ пӑртак май пирӗн калаҫӑр-ха. Эп халь мана сӑмах панӑ та. Тонецсем, латышсем, белоруссем, вырӑссем, ну, мана каларӗҫ хайхи Волжский хорта концерт пырать. Мӗн те-ха, Михаил Владимирович Чумаков худрук патне пырса пачӗ записка. Ма тухса кайс-ха вӗсем? Ҫав калаҫнӑ чухне концертне тӑрса тухса кайни вӑл чуна ыраттарать. Вот культура внутренне ҫитменни, хисеплеменни ҫынна, тӳрех калатӑп. Каҫару ыйтатӑп, но ун пек аван мар. Вара ӗнтӗ, вот ҫавна каласа пӗтерем, чӑвашсем ҫинченех вӗт-ха вӑл. Записка килчӗ. Михаил Владимирович Чумаков калать, Зин, ты чувашка? Я говорю, конечно, вы же, говорю, сами знаете, что я чувашка. Вы чувашские песни знаете? Я говорю, а кто их не знает? Я говорю, выросла, жила там. И там, это, оказывается, говорит, чувашское село. Они просят, говорит, очень чувашские народные песни. Вырӑс костюмӗпе тухса тӑтӑм сан пек. Шутлап вӗсемпе вырӑсла-и, чӑвашла-и. Пӗр-ха чӑвашла каласа пӑхам-ха терӗм. Мӗн юрласа парас сире терӗм. Эх, пӗлесӗн чи малта виҫҫӗмӗш-тӑваттӑмӗш карчӑксем мӗнле ӗсӗклесе йӗрсе ячӗҫ. Куҫҫулӗпех эп вӗсем ҫине пӑхрӑм та ман кунта хӑпарать, хӑпарать, хӑпарать. Пӗлместӗп, хамӑн та йӗрес килсе кайрӗ. Вара шутлап ӗнтӗ, пуҫра кунта пӗтӗрӗнет, пӗтӗрӗнет. Мӗн юрласа парас-ши те? Аннен тете юратнӑ кӑмака ҫинче юрлать ӑна ялан. Юратнӑ юри. Асла кӳллен шывӗ тарӑн, кая хуришет, вӑл хай хурахла юрине хураланса юрлать. Ҫак юрра пӗлетре эсир? Илтмен. А пирӗннинче юрлать ӑна. Вара ҫак юрра юрласа патӑм та кайран тата мӗн ыйтас? Эп кунта отпуска килсе кайнӑ та Волжский хорта Клара Чекушкина юрлать «Пись-пись палан» тата унта ҫав пек ҫавна «Пись-пись палана, пись палан» ҫакна юрласа патӑм. Унтан вӑйӑ юррисем юрласа патӑм, туй юррисем юрласа патӑм. Кунта ман мана хыҫалтан хӑвалаҫ Козлова. Уходи со сцены, это не чувашский ансамбль песни танцы тесен Кайрӑм, кӗтӗм хайхи. Мӗне, кайран концерт пӗтнӗ хыҫҫӑн тумланнӑсем ехенте тухрӑм. Автобус кутӗнче тӑраҫҫӗ. Черет тӑнӑ чӑвашсем. Кам ҫӑмартапа улма пӗҫерсе пынӑ, точка витрепе, кам ҫӑмарта пӗҫернӗ, унтан трехлитровый банка мӗне ханша тӑрать. Весь сад сёве, сӗтӗ, пурте леш он куланай панӑ пек тӑраҫҫӗ. Айхи пирӗн арҫынсем Зин, тебе помочь, что ли? Ага, самогона ярса илнӗ. Никаких терӗм, вы мне на сцене не давали волю тесе, хай хӗрсене, ну-ка давай, все, хватайте терӗм те. Хайхи, Господи, мӗнле уйрӑлтӑмӑр, йӗре-йӗре уйрӑлтӑмӑр ун чухне. Ҫитрӗмӗр те гостиницӑна, эх, ман ҫине мӑкӑр-мӑкӑр-мӑкӑр арҫынсем жадина говядина тесе хайхи. А унта кашни гостиницӑра красный уголок пурччӗ ӗлӗк-авал. Вара ҫавӑнта пуҫтарӑнтӑмӑр та пурте, пурне те чӗннин те вара мӗнле хӑналантӑмӑр. Вара, вара Михеев Володя питӗ вӑл чӑвашсене юратса каймасть. Я говорю, Володя, если еще раз повторится, ты за дверьми будешь сидеть, а мы будем самогон пить тесе. Ладно, Зина, я не буду говорить, тесе калать. Килти начальство, старӑсем, начальство килти, вот сан пек, ун пекки чӑваш ялӗсем тата чӑваш мӗн сан пек алмантара тӗл пултӑмӑр. Ун пеккисем нумай вӗсем. Килчӗҫ-и пирӗн Туркай кӗске. Ну, халь чӑвашла пуҫлатпӑр апла пулсан. Хатӗр тухӑр. Эпир вара ку юрӑсене пуҫларӑмӑр. Чӑвашӑн урӑх пӗр халӑхӑн та ун пек хӑна юррисем ҫук пуль. Анчах та эпир халь уяв ансамбльпе. Ӑна эп сан пек шутланӑ-ха ӗнтӗ. Удмуртине Бурановский бабушкӑсем патне кайса килтӗмӗр, нумай пулмасть. Сайта кӗрсен кӗрсе пӑхӑр уяв ансамбль у Бурановских бабушек. Сайт Министерства культуры Чувашской Республики. Тархасшӑн кӗрсе пӑхӑр. Вот. Халь эсир ку юрра эпир ҫырса илнӗ Йӗпреҫ районӗнче. Малалла итлесе пӑхӑр хӑна юрри Патӑрьел районӗнче ҫырса илнӗ Сӑкӑт ялӗнче. Тархасшӑн итлесе пӑхӑр манӑн анне юррине. Юрлаканӗ хамӑр ял хӗрачи. Тухса кунта. Аслӑ Ҫӗрпел, ашшӗ-амӑшӗ Аслӑ Ҫӗрпелсем. Ӑҫта каян шурӑ хур? Кӗреке юрри. Ӑҫта каян шурӑ хур, хир-хир урла, ешӗл калчасем. Илтмен-и? Йывӑр юрлама, анчах та хӑватлӑ юрӑ. Ҫапла вӗт, Олег? Вӑйлӑ юрӑ ку. Вот анне виличчен тӑватӑ кун малтан ҫак юрра ҫына ҫырса ил терӗ мана. Вара куҫҫульпе йӗре-йӗрех ҫырса илтӗм. Халь ӗнтӗ вӑл халӑха тӑрса илчӗ вӗт. Вӑл памятник пирӗншӗн. Так, тата халь тархасшӑн итлесе пӑхӑр. Самара айккинче, Тольятти айккинче чӑваш ялӗнче ҫырса илнӗ пейит аттепеле анне до минор. Ну, концертӑн пӗр пайне вӗҫлепӗр, а хаяс ташӑпа кӑна вара Шӑпаш районти хӗрсем ташлаҫҫӗ. Вара килсе каятпӑр. пирӗн патна килнӗ хӑнасем сӑмах парӑпӑр. Вӗсен апла пуласӑн Чӑваш Республикинчен килнӗ хӑнасенчен камсем килнӗ-ха пирӗн патра? Эпӗ хушаматсене калап ҫакӑн пекех вырӑслах пулса паратӑп, пурнесен чӑвашла куҫарса пӗтерес пуласӑн вӗсен регалисем пысӑк ҫавӑнпа та. Малтанах Чӑваш министерствӑран Казаков Сергей Дмитриевич, начальник отдела этноконфессиональных отношений Министерства культуры по делам национальности и архив делам Чувашской Республики. Карандеев Дмитрий Александрович, специалист первого разряда отдела этнографических отношений Министерства культуры по делам национальности и архивным делам Чувашской Республики. Образование Николаева Татьяна Валерьевна, ведущий специалист-эксперт отдела дошкольного и общего образования Министерства образования и молодежной политики Чувашской Республики. Информации телевидения Тургай Ольга Николаевна, шеф-редактор службы радиовещания Государственного телевидения радиовещания компании Чувашии. Хот Владов. И, ну, ты, красивый И ҫакӑн пек творческий коллектив пирки каларӑмӑр и уяв куда посетитель пӗрле-ха, малалла та концерт тӑсӑлать терӗмӗр И тата ҫавӑнпа пӗрлех килсе тата чаплӑ, паллӑ, хисеплӗ, сумлӑ ҫынсем, камхансем Цыпленков Олег Михайлович, основатель и почетный председатель Союза чувашской молодежи Чуваш. Когда Иван Хасан, сейчас Олег Михайлович юлташ та хамӑрта, пӗрле кайса килсе кунта килнӗ чӑвашсем Валерий юлташ, мӗн пур юлташ хампа пӗрле килнӗ. Ман каласа каланӑ май, эпир чуп турӑмӑр ҫакна ушкӑнче пысӑк пуҫтарса ҫакна ял халӑхӗпе. Икӗ хуран ҫакса. Икӗ хуран ҫакса, яшка мӗн туса, тӑка пусса, ҫакӑн иши ҫумӑн ҫуматчӗ. Миҫе чылай ырӑ пуларнӑ хыҫҫӑн. И вара ял халӑхӗ ҫакӑнта питӗ паллӑ ҫынсем килсе концерт лартса, и тепӗр каҫхине тӑваттӑ пиллӗкрех Хурансем вӗресе ларса тепӗр кунӗ ҫумӑр ишсе кӑна ларсан. Ҫумӑр Малая Тургай Валерий Владимирович, народный поэт Чувашской Республики. Унӑн мӗнлесем нумай регалисем, виҫ калама тархасшӑн. Бахмисов Эдуард Константинович, заслуженный работник культуры Чувашской Республики. Бахмисов ҫулсенче васкаҫ килеҫҫӗ. И та тепӗр вара тепӗр ман юлташ тӑрса сирӗнпе пӗрле хут ҫакӑнта Тарасов Арсентий Алексеевич, писатель, журналист, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики. Ну и вара халӗ калаҫу май, Тимана сӑмах Севера Сергей Дмитриевич. Тархасшӑн. Кӑнна чӑвашсем, тӑвансем. Эпир Иван Яковлевич Яковлевӑн тӑван ҫӗршывне ҫав пек салама килтӗмӗр. Педагогика университетӗн Яковлев хисепленӗ университетӑн ансамблӗпе килтӗмӗр. Сире тав ҫавӑн пек Яковлевпа асӑнса астуса ҫак пурнӑҫӑн, ҫавӑн пек ҫӗре упраса пурӑннӑшӑн эпир мӗн калатпӑр? Эпир сире вӑл енӗпе Чӑваш ҫӗршывӗнчен, культура министерствинчен пулӑшма тӑрӑшӑпӑр. Тав сире. Халь ҫакӑн пекех тата пирӗн умӑрта, наверное, паратпӑр Тургай Валерий Владимирович сире. Нагрузкисем. Пурнапӑр-и? Пурнапӑр-ха, пурнапӑр. Ҫавӑн пек халӑх эпир чӑвашсем. Пире пӗрисем тахҫанах пӗтекен халӑх тесе пӗлтернӗ. 100 ҫул каялла, 200 ҫул каялла. Эпир паян та нипочем пурӑнатпӑр-ха, ҫапла-и? Пурӑнатпӑр кӑна мар, чӑвашла калаҫатпӑр, чӑвашла юрлатпӑр. Аслисене асран ямастпӑр. Паян мана Сергей Мишши сӑввинчи пӗр йӗрке питӗ килӗшрӗ. Йӑвашшисем чиркӳ лартаймаҫҫӗ тени вӑл питӗ лайӑх каларӗ. Вот чӑннипех те паян эпир Кӑнна килнисем питӗ телейлӗ ҫынсем. Кашни кун кун пекки пулмасть. Ҫапла вӗт-ха. Яковлев ҫуралнӑ кунне, Яковлев вилнӗ кунне кашни ҫул паллӑ тӑватпӑр. Анчах та Кӑнна Кушкинче кашни ҫул паянхи пек чиркӳ часовня уҫӑлмасть. Тӑхӑрвунсаккӑрмӗш ҫулта уҫнӑччӗ. Уншӑн та тав турра вӑл мӗнле илем кӳртрӗ Кӑнна Кушкине ҫапла вӗт-ха. Ӑна та ырӑ чунлӑ ҫынсем тунӑ, турра ӗненекен ҫынсем тунӑ ӑна та. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн тата та лайӑхрах курас килет вӗт-ха. Часовнине те, ялне те, шкулне те, клубне те. Ҫапла вӑл пурнӑҫ, ҫапла пулмалла та. Эп паҫӑр каларӑм хамӑн сӑмахра, апрельте эпир кунта пулнине, чӑнах та пире чаплӑ уяв пулчӗ ун чухне. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн манӑн ҫакӑн пек сӑвӑ ҫуралчӗ. Эсӗ пӑхсамӑр, пӗрремӗш хут илтетӗр. кӑна, ниҫта та пичетленмен. Кӑнна Кушки 2013 ҫулхи апрелӗн 25-мӗшӗ. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитнине уявлани. Кун пеккине тен тахҫанах курманччӗ. Кӑнна Кушки кутарана ҫитсе, паянхи пек вӑл тен хавхаланманччӗ, хӑйне епле юратнине сиссе. Ирпе ҫанталӑк пӗртте лӑпкӑ марччӗ, тӑхлан пек йывӑр, тӗксӗм пӗлӗтсем ҫӗре халь-халь ӳкессӗн явӑнатчӗҫ, силлетчӗҫ хурана кӑра ҫилсем. Унтан Тӳпе ҫут шевлепе шӑранчӗ, кӑнна кушки ҫине мерчен сапса, тӑхлан пек йывӑр пӗлӗтсем ӑсанчӗҫ таҫта хӑямата куҫҫуль тӑкса. Кӑнна кушки телейлӗ те хаваслӑ, ку чухӑна курман вӑл халиччен, кӑнна кушки паян хӑй чӗрӗп палӑк, тӗнче пуҫне таять ун умӗнче. Кӗрлет уяв, янра илемлӗ юрӑ, ахаль кун мар паян тӑванӑмсем. Пире ҫак кун Телей пилленӗ Турӑ чӑваш тӗнчи ҫӗклентӗрччӗ тесе. Ҫак кун кунта ҫуралнӑ аслӑ улӑп, ирхи хӗвел пек хӗмленсе ҫиҫсе, сасси ун уҫӑ питӗнче йӑл кулӑ ҫупаҫҫӗ алӑ иртнӗ ӗмӗрсем. Ҫупать Аттила аллине курсамӑр, ҫупать Кубра тав алӑ савӑнса, Пӑлхар ӑҫтан тӑрайтӑр пуҫ таймасӑр, сӑвар епле халь лартӑр хурланса. Атӑлать темӗр, хумханать мӑнаҫлӑн, сӑрпа сӗве юхаҫҫӗ сарӑлса, асап тӗнчи эс паянтан ҫухалӑн, ахрат ҫырми тӗпне каҫар, ахрат ҫырми тӗпне кусансан. Меллех мар кунта вот. Пайтах чӑваш чунне эс шар кӑтартрӑн, ҫунат сарма памарӑн чӑвашан, анчах та паянтан пит ашкӑнаймӑн, пит кӑтартаймӑн эс пире нуша. Паян тинех чӑваш тӗнчи телейлӗ, ҫуралчӗ аслӑ улӑп Кушкӑра, чӑваш чапне сумне ҫӳле вӑл ҫӗклӗ, чӑваш нихҫан та пулмӗ тек чура. Кӗрле уяв, юхсам хаваслӑ юрӑ, янра, алран кайми хӑватлӑрах, Ҫак кун пире телей пилленӗ Турӑ, ҫак кун ҫуралнӑ Улӑп Кушкӑра. Тата тепӗр сӑвӑ каллех Тутарстанпа ҫыхӑннӑ. Пӗлтӗр Константин Геннадьевич Яковлев мана питӗ нумай ӗҫлеттерчӗ Тутарстанра. Малтан илсе ҫӳрерӗ вӑл мана чӑваш юрӑҫисемпе пӗрле Пӑва районӗнче, унтан эпир Апас районӗнче пултӑмӑр, Теччӗре эпир тӗлпулу ирттертӗмӗр, питӗ чаплӑ уяв иртрӗ ун чухне. Унтан эпир Верхнеуслонский районта пултӑмӑр. Пӑвара пулнӑ чухне манӑн хӑна ҫуртӗнче унта Орхидея ятлӑ питӗ чаплӑ хӑна ҫурчӗ пур. Ҫакӑн пек сӑвӑ ҫуралчӗ. Константин Яковлева, Тутарстан чӑвашӗсен ертӳҫине. Константин Геннадьевич, каҫар та, эс паян кӑшт ывӑннӑ пулас, хӑв вара ҫапах та йӑл кулатӑн, ҫынсене эс пурпӗрех хавас. Тин кӑна-ха эсӗ пӑваратчӗ, ҫула май кӗрсеччӗ аппаса, халь кӗтсе илет сана ак тетчӗ, авалхи хула чунтан савса. Тутарстан вӑл пӗчӗк мар пачах та, хуран пек ялать, хуран пек ялан вӗрет Хусан, эс кунта чӑваш ӗҫне тӑватӑн, чухӑнрах Хусан эс пулмасан, эс кунта чӑваш ӗҫне тӑватӑн. Ма тесессӗн эс чӑн-чӑн чӑваш, ма тесен эс халӑха сӑватӑн, ма тесен ман тус эс, ман юлташ. Хуран пек ялан Хусан вӗретӗр, чечеклентӗр савнӑ Тутарстан, пирӗн туслӑх тусӑм ҫирӗплентӗр, мӗн вӑл пурнӑҫ туслӑх пулмасан, Константин Геннадьевич каҫар та, эс паян кӑштах канса илсем, эс хӑвна пачах та упрамастӑн, хӗвел пек пурнатӑн эс ҫиҫсе, кан паян кӑштах, ыран пӗлетӗп, эс каллех инҫе ҫула тухан, хӗвел пек юлташӑм эс ҫиҫетӗн, ҫутӑрах тӗнчемӗр эс пуртан. Эпир нумаях пулмасть Уфара пултӑмӑр Ӗпхӳре. Унта пушкӑртсен питӗ паллӑ поэчӗн Мустай Каримӑн палӑкне уҫрӑмӑр Ӗпхӳ варринче. Унта эпир кайрӑмӑр. Манӑн питӗ юлташ пур, Ренат Харис, Тутарстан халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ. Унпа пӗрле Темиҫе ҫул каялла Уфара пулнӑ чухне тутар, мӗне, Пушкӑртстанра чӑваш литературин кунӗсене уҫнӑ чухне Мустай Карим Социализмлӑ ӗҫ геройӗ, Ленин премийӗн лауреачӗ, чирлӗскер, пире чӑвашсене хисеплесе ҫапах та пычӗ пирӗн уява сцена ҫинче ҫапла каларӗ, вырӑсла каларӗ вӑл. На свете есть три самых трудолюбивых существа. Зал шӑп, пурте кӗтетпӗр, мӗн калать-ши Мустай Карим тесе, Мустай Агай тесе. Это муравьи, пчелы и чуваши терӗ. Малтанах пурте ӑнланса пӗтереймест пулмалла. Ӑнланса пӗтерсессӗн нумайччен тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӑмӑр ҫав аслӑран та аслӑ поэта. Эп нумайччен вӑл каланине чӗрере усрарӑм. Манаймастӑп ниепле те, анчах та сӑвви кӑшт вӑхӑт иртсессӗн ҫуралчӗ. Тӗнчере пуринчен те ҫемьех виҫӗ йыш пур: кӑткӑсем, пыл хурчӗсем тата чӑвашсем. Мустай Карим Пушкӑртстан халӑх поэчӗ, социализмлӑ ӗҫ паттӑрӗ. Тӗлӗнетӗп питӗ эп чӑвашсенчен. Терӗ аслӑ сӑвӑҫ татӑклӑн тахҫан. Кӑткӑпа пыл хурчӗ пек чӑваш ӗҫчен, ӗҫлеме вӗренӗр пурте чӑвашран. Кӑткӑпа пыл хурчӗ пек чӑваш ӗҫчен. Тӗрӗс мар-им? Тӗрӗс, тӗрӗс сӑмахсем. Кам тата пикентӗр тул ҫутӑличчен ӗҫлеме кам пултӑр? Паллӑ, чӑвашсем. Ҫулмалла-и утӑ, ватмалла-и чул, чӑваша хушсамӑр, вӑл ҫулать, ватать. Сармалла пулсассӑн ҫӗнӗ такӑр ҫул, чӑваша ҫеҫ хушӑр, савӑнсах сарать. Ҫӗнӗ ҫурт тумашкӑн пуҫӑнас пулсан чӑваша чӗнсемӗр, курмӑр ӳкӗнсе. Пур ӗҫе те тӑвӗҫ тӗплӗн юратса, кӑткӑпа пыл хурчӗ пек ман ентешӗмсем, ҫук чӑвашшӑн канлӗх. Вӑл пӗлмест канман, ӗҫлесе канать вӑл, ӗҫлесе канать. Турӑ ҫеҫ упратӑр ман халӑхӑма, халӑхӑм ман ылтӑн, вӑл пӗрре кӑна. Тӗлӗнетӗп питӗ эп чӑвашсенчен, терӗ аслӑ сӑвӑҫ ҫирӗппӗн тахҫан. Кӑткӑпа пыл хурчӗ пек чӑваш ӗҫчен, ӗҫлеме вӗренӗр пурте чӑвашран. Халӗ вара эпӗ кӑна куҫкисем ҫине парнесем паратӑп. Тӳрех калатӑп, кун пек, кун пек парне сире никам та парнелемен-ха. Сире тем те парнеленӗ, такам та тем те парнеленӗ, анчах та татса калатӑп, кун пек парне сире никам та халиччен парнелемен. Мӗнле парне пирки сӑмах пырать-ши? Парни вӑл кун пек парне, тӑванӑмсем. Ку вӑл Нарспи поэма пӗр харӑсах ҫичӗ чӗлхепе. Пӗр хуплашка ӑшӗнче Нарспи поэма ҫичӗ чӗлхепе. Мӗнле чӗлхесем? Чӑвашла, вырӑсла, тутарла, пушкӑртла, венгрла, болгарла тата украинла. Кун пек кӗнеке халиччен пулман. Кунта малта ҫырнӑ Нарспи пирки, Константин Иванов пирки Твардовский мӗн калани те пур, Александр Жаров калани те, Ангел Тодоров калани те, Мустай Карим калани те пур. Вӗҫӗнче Атнер Хусанкайӑн питӗ лайӑх статйи «Свет Нарспи» ятлӑ вӑл. Вот ҫак кӗнеке тираж ун пысӑк мар, пин экземпляр кӑна. Ну, нумай пулмасть пичетленчӗ ик кайла кӑна вӑл тухрӗ типографирен, издательствӑран. Ман шутпа, кӑнна кушнинче пулмаллах. Мӗншӗн? Яковлев пулман пулсассӑн Константин Иванов пулмастчӗ. Ҫапла ведь? Тӗрӗс ведь? Яковлев пулман пулсассӑн Петр Хусанкай та пулмастчӗ, ыттисем те пулмастчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн Яковлев шӑпах пире парнеленӗ чӑн чӑваш ҫырулӑхне. Хамӑрӑн саспаллисемпе, ҫ саспаллипе, ӑ саспаллипе, ӗ саспаллипе, ӳ саспаллипе пӗри вӑл ӳ тесе ларать. Чӑнах та, хамӑрӑн вӗт-ха. Тӑват саспалли кӑна, анчах та вӗсем вырӑсран илнӗ алфавите пӗтӗмпех чӑвашлатаҫҫӗ. Ӑна ведь ҫавна шутласа кӑларма, ҫавӑн патне ҫитме ӑс кирлӗ пулнӑ. Паллах, пӗччен ӗҫлемен Яковлев, анчах та ертсе пыраканни Яковлев пулнӑ Турӑ пулӑшнипе. Ҫапла йышӑнсамӑр Нарспи поэмӑна пӗри шкул валли, тепри музей валли, ну эп пӗлнӗ тӑрӑх ҫырнӑ библиотека та пур, библиотека валли тепӗр экземпляр пулать. Йышӑнсамӑр, икӗ экземпляр хальлӗхе. Йышӑнсамӑр. Да, никама та ан парӑр, кайран тупаймастӑр. Ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех каҫар та Нумай пулмасть тухрӗ тепӗр кӗнеке. Эсир пӗлетӗр, Дагестанӑн питӗ тӗнчипе паллӑ поэчӗ пур. Вӑл Расул Гамзатов. Эпӗ ӗнтӗ Дагестанра ултӑ хутчен пултӑм. Кӑҫал Гамзатов ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине паллӑ турӑмӑр. Расул Гамзатовпа пирӗн космонавт Андриян Григорьевич Николаев питӗ туслӑ пулнӑ. Кун пирки Расул Гамзатов хӑйӗн «Мой Дагестан» ятлӑ кӗнекинче питӗ лайӑх ҫырса кӑтартать. Некоторое время тому назад гостем Дагестана был прославленный космонавт Андриан Николаев. Побывал он и в моем доме. Моя маленькая дочурка спросила, а в Дагестане нет своего космонавта? Я ответил, нет. А будет? Я сказал, будет. Будет, потому что мы живем в замечательной стране, потому что наши дети растут тата ытти те. Чӑнах та Дагестанӑн космонавчӗ пулчӗ, Лак халӑхӗн ҫынни вӑл Муса Манаров. Анчах та вӑл та пулсассӑн Чӑваш Енре ӳссе ҫитӗннӗ. Ан тӑвасси. Вот кунта Расул Гамзатов сӑввипе ҫырнӑ Журавле юрра пурсӑмӑр та пӗлетпӗр. Гениллӗ юрӑ, гениллӗ сӑвӑ. Вот шӑпах ҫав сӑвӑран пуҫланать. Хӑш чух мана ылханнӑ вӑрҫӑ хирӗ, Тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем ҫӗрпе выртман пек туйӑнать каҫирӗн, вӗҫеҫҫӗ пек пулса шуртӑрнасем юрланать чӑвашла, юрланать. Йышӑнсамӑр ҫак кӗнекене те темиҫе тухмалла ан пултӑр тесе ыттисене тӳрех парнелетӗп. Кӑшт маларах тухрӗ Кунсене пӗтӗмпех эп чӑвашла куҫарнӑ. Салам сӑртсем тусен ҫӗршывӗ, Кавказ халӑхӗсемшӗн ку сенсаци пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра кам ухмахӗ мансӑр пуҫне Кавказ поэчӗсене чӑвашла куҫарать? Э, укҫасӑр, мӗнсӗр, спонсорсем шыраса, он, тав турра, пур ырӑ ҫынсем кунта Кавказри, Кавказра пурӑнакан вунӑ халӑхӑн вунсакӑр поэчӗн сӑввисем. Кунта Алим Кешоков, кунта Расул Гамзатов, кунта Адам Шагенцуков, Кайсын Кулиев тата ыттисем те. Тата ҫакӑнпа пӗрлех, вот тен вӑл аванах та мар пуль, ну мӗн тӑвас тен. Пӗр питӗ хисеплӗ чӑваш ҫынни, вӑл 15 ҫул сывлӑха сыхлас ӗҫ министрӗ пулнӑ, хирург вӑл питӗ вӑйлӑ хирург, профессор, доктор Николай Григорьевич ман пирки вот ҫакӑн пек кӗнеке кӑларчӗ. Валерий Тургай, пурӑнатпӑр-ха, будем жить. Сире манран Ку тата кӑшт маларах тухнӑччӗ «Моя бунтарская карма» кӗнеке. Ку мӗншӗн паха? Кунта эпӗ Иван Яковлевич Яковлев пирки ҫырнӑ статья пур. Манӑн Иван Яковлевич Яковлев. Эп дневник ҫырса пыратӑп. Ҫавӑнта манӑн час-часах Иван Яковлевич ҫырнисем пур. Вот ҫавсемпе усӑ курса ҫырнӑ документлӑ материал, статья Иван Яковлевич Яковлев ҫынсен. Йышӑнса выртар-ха, хальлӗхе мӗн пур ҫав пур. Хыҫҫӑн чӑвашӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, Юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Эс пул академик, эс пул генерал, эс пул ҫӗрӗҫченӗ тӑван ҫӗр хуҫи. Ҫакна ҫеҫ ан ман эс, ан ман эс чӑваш, чӑвашшӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Чӑваш, ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, нихҫан сӳнми ҫутӑ ҫутатӑр сунна. Хаклӑ тӑвансем, Валерий Владимирович килсессӗн ҫӗр ҫул тултарнине уявланӑ вӑхӑтра кӗнекесем музея тоже парнелесе хӑварчӗ. Сӗре хаклӑ кӗнекесем. Вот маншӑн вӗсем ҫакӑн пек ҫынсем пур. Кунта тупаҫҫӗ, кунти поэтсене пуҫараҫҫӗ. Ҫав кӗнекесене вуласа пӑхан та хамӑрӑн халӑхӑн ҫинчен тата нумайрах пӗлен. Ытти халӑхсем пирӗн халӑхпа ҫыхӑннисен ҫинчен пӗлен. Тайма пуҫ сире ҫавнӑсемшӗн. Сӗре пысӑк парнесем вӗсем. Пурнатпӑр-ха, тӑванӑмсем, пурнатпӑр. Турӑ упратӑр пире пурсӑмӑра та. Эпир никама та усал сунмастпӑр, ҫапла вӗт-ха? Эпир пуринпе те туслӑ пурӑнасшӑн, хамӑр ӗҫлесе илнӗ ҫӑкӑра хамӑр ҫиесшӗн. Пурӑнатпӑр-ха. Турӑ пулӑштӑр. Тата халӗ сирӗн умӑрта мана Алексей Тарасов каҫар, хӗрача тӑвара каҫарнӑ хӗрачана мӗншӗн Пирӗн ку Министерство образованийӗн Чӑваш Республикинчен Николаева Татьяна Валерьевна, ведущий специалист, эксперт отдела дошкольного и общего образования Министерства образования и молодежи политики Чувашской Республики. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Ҫакӑнта паян пулма сирӗнпеле эпӗ питӗ хавас. Тахҫанах ӑнтӑлнӑччӗ ӗнтӗ ҫак Иван Яковлевич Яковлевӑн тӑван ҫӗршывне килсе курассишӗн. Эпӗ хам чӑваш чӗлхи учителӗ министерствӑра сахал вӑхӑт ҫеҫ ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа сӑмахӑм ман нумай пулмӗ. Малтанлӑха эп министерство ячӗпеле хам илсе килнӗ парнесене парнелесшӗн сирӗн шкула. Вӗсем ҫак коробкӑри кӗнекесем, шкул ачисене шкулта вӗренмелли кӗнекесем анчах тухнӑ, вун виҫҫӗмӗш ҫулта тухнӑ кӗнекесем пулӗҫ. Акӑ программа, журналсем тархасшӑн. Эпӗ сирӗн шкул малалла аталанасса шансах тӑратӑп. Ачасен шучӗ ӳсет пуль тетӗп. Ҫавна ӗненсе паянхи кун ӗнтӗ сире вӗрентекен ячӗпеле ӑна аса илсе, ӑна сума суса вӗрентекен ятлӑ юрӑ парнелесшӗн. Тархасшӑн. Вӗренни чун ҫинче теет ыр сунса кӗнеке пӗркенче пӗлӳ пуласа ҫынпа пул эс ҫынпе ваттине сивве ӑш-сӑмах эмелпе сӑмахпа ҫеҫ сипле. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, чун тӗшши асра текен, ыр сӑмахна асра тытатӑп. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, чун тӗшши асра текен, ыр сӑмахна асра тытатӑп. Кунсерен эс пирӗн туссемпе пул пуян, кӑмӑла шав ҫӗклей ӑс паран юратан. Ҫынпа ӑс хисепре, ӑсчаха эпимлем, ят юлать темӗре тӑрӑшса вӗренем. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, ун чухне-ши асра текен, ыр самантна асра тытатӑп. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, ун чухне-ши асра текен, ыр самантна асра тытатӑп. Ҫынпа пул, эс ҫын пек, ваттине сипле, тӳр сӑмах эмелпе, сӑмахпа ҫеҫ сипле. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, чун-тӗшши асра текен, ыр сӑмахна асра тытатӑп. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, чун-тӗшши асра текен, ыр сӑмахна асра тытатӑп. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, чун-тӗшши асра текен, ыр сӑмахна асра тытатӑп. Вӗрентекен, вӗрентекен, сан умӑнта пуҫа таятӑп, чун-тӗшши асра текен, ыр сӑмахна асра тытатӑп. Ку юрӑ сӑмахӗсене Альбина Юрату ҫырнӑ, кӗввине вара Светлана Кречникова. Деятель искусств Чувашской Республики терӗмӗр. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр. Тӗрӗссипе каласан, вот чунра паян ман темӗнле, темле пӑтрав. Пӗринчен калӑпӑр, кӑшт хурлӑ кун вӑл. Вӗсен Иван Яковлевич вилнӗ кун. Эпир ҫав ҫынна ҫухатнӑ тейӗпӗр. Ҫухатма ҫухатман ӗнтӗ. Ну, урхара шухӑшсем шухӑшлас килет. Вот чӑваш халӑхӗ пирки, хамӑр паянхи пурнӑҫ пирки, ыран малашлӑх пирки пур-и, ҫук-и, мӗнле эпир. Хӑй вӑхӑтӗнче пӗр 30 ҫул каялла пуль ҫак клубра, сирӗн ял клубӗнче, сирӗн пуртах пуль, сӑмах каланӑччӗ. Утине каларӑм, вот эпир ҫакӑнта Шупашкарсем килетпӗр, Вӑйлӑ сӑвӑсем вулатпӑр, лайӑх юрӑсем юрлатпӑр, Шупашкарсенчен асар-писер хитрен каласа паратпӑр та хамӑр хыҫҫӑн ҫак ял ачисене ҫамрӑксем пӗтӗмпе Шупашкара хӑваласа астарса каятпӑр. Сирӗн ял умӗнче эпир ҫывӑха кӗретпӗр тенӗччӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫавӑнпа ман чунра пӑтравлӑ. Кӑнна Кушкинче ҫичӗ ҫул пулманччӗ, унччен маларах ҫине-ҫинех килме тивнӗччӗ Иван Яковлевич Яковлевӑн. ҫинчен ӗмӗр тӑршшӗ каҫ кино ӳкернӗччӗ эпир кунта. Кайран «Слово патриархия» тепӗр фильм тунӑччӗ. Ман ҫак ҫемье хушшине ҫав тери килес килетчӗ. Ман кунта хаклӑ ҫынсем пурччӗ. Наҫтук аппа, Максимов Кошкинскин кинӗ пулать пуль вӑл. Вӑл ялан ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетчӗ. Паян халь уяв ансамбль юрланине итлесе ларап та аса илтӗм. Мана Наҫтук аппасем мӗнле хитре уяв туса панӑччӗ. Эпир мунчара, халь астумасть камсен мунчинче, Иван Яковлевич ҫуралнӑ пек тунӑччӗ. Вӗсем ӗнтӗ мунчара кӑшкӑраҫ. Улӑп ҫуралчӗ, улӑп ҫуралчӗ унта. Эпир айккинчен ӳкеретпӗр, каҫхине каҫ пулса килет. Темле кӑвакра ун чухне хӗллерех, хӗллерех ӗнтӗ. Кайран ӳкерсе пӗтертӗмӗр те, ну эпир Кайма пуҫтарӑннӑ ун чухне музейре пурӑнаттӑмӑрччӗ. Кайма каятпӑр та Наҫтук аппасем кӑшкӑраҫ. Эсир ӑҫта каятӑр вара тет. Ну, ӳкерсе пӗтертӗмӗр те паян ҫитет. Ача яшки кам, кам, ачине кам ҫӑвать, тет, ачине ҫӑвас пулать, тет. А вӗсем, оказывается, я пӗлмен те, пӳртӗнче сӗтел хатӗрленӗ, унта апат-ҫимӗҫне хатӗрленӗ, вара Вот юлашкине ӗнене пуҫтарӑн, мӗнле Иван Яковлевич ҫак самантра ҫуралнӑ пек. Вара тӗлӗнсе каймалла хитре юрӑсем юрласа пачӗ. Мана кайран кӑна кушкисен кӑштах урӑхларах юрлаҫҫӗ, вӗсен тӗле пам пат пат ҫамрӑкланса Вагнер пырать. А Тутар Республикинче Елшинче ма ӑнлантарчӗҫ. Тутар Республикинче пӗр юррах икӗ тӗрлӗ юрлаҫҫӗ иккен. Пӗрре калӑпӑр пек, вот мӗнле вӑл, леш ӗлӗкхи сӑвар пӑлхарсем лаша ҫинче пынӑ пек ҫавнашкал ритмпа юрлаҫҫӗ. А ӗҫкӗре кайсан тӑсса юрлаҫҫӗ. Эп калап мӗншӗн? Мӗншӗн вот пӗри пуҫлать юрра, ыттисем хальлӗхе кӗввине те пӗлмеҫҫӗ, сӑмахне те пӗлмеҫҫӗ. Вара пӗри юрланӑ май тепри кӗввине ӑша илме пуҫлать, ӗнерӗлме пуҫлать. Унтан сӑмахӗсене вара ҫав пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗтӗм кӗреке кӗрсе юрӑ кӗввине ярса илет, сӑмахӗсене пӗлсе ҫитет, и вара юлашкинчен тӗлӗнсе каймалла вот ҫав пек темле шыв талпӑнса тухса тем анлӑ тинӗсе кӗрсе кайнӑ пек хӑватлӑ кӑна мӗнле вӗҫленет. Вара ҫав тӳне ӑнланса илетчӗ. Вот чӑваш юрри, чӑваш мӗнле господ философи сӑмахра ҫав. Пире юрӑ та, сӑвӑ та, ҫав пек тӗл пулнисем, ҫав пек курнӑҫусем, вӗсем пире пӗрлештереҫ, пӗр ҫемье тӑваҫҫӗ. Мана ҫавӑнпа халь сирӗн пата килме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Кунтан тӗрӗсӗпе вот чунпа сире валли, вот хамӑр халӑх валли, аппа валли инке валли, кукамай, асанне, анне валли тенӗ пекрех вот кӑштах тен лайӑхрах ҫырма тата мӗне пулин чӑнласа ҫав пурнас кӑмӑла ӳстерекен ӗҫ тӑвас кил ҫав ҫав кӑмӑлпа сирӗн пата сирӗн патран каятӑп. Мана сирӗн патра пулни калӑпӑр сӑмахран, Чӑвашра эп вот тӑватӑ-пилӗк вырӑн пур тесе шутлатӑп. Сирӗн Кӑнна-Кушки, Слакпуҫ, Ҫеҫпӗл ялӗ, Петӗр Хусанкайӑн Сиктӗрме. Вот ҫав ялсенче пулни, ҫав ялсен халӑхӗ умне тухни те вӑл ҫавнашкал хӑватпа, вӑйпа, кунти сывлӑшпа сывласа кунтан хӑват илсе кайма. Ҫавӑнпа эп сире яланах пур пулма, сывлӑхпа пурӑнма сӗнетӗп. Ну, хам Тӑван Атӑл журналта ӗҫленӗ май, сирӗн пата вот вунӑ журнал Сентябрь уйӗнче тухнӑ номерсем кусем ӗнтӗ. Ҫаксене илсе килтӗм, парса хӑварнӑ пек. Ну, кӗнекесем тӗрӗссипе каласан питӗ васкавлӑрах тухса килме тиврӗ. Ҫавӑнпа мӗн ал ал айне лекнипе килнӗ ӗнтӗ. Эпӗ хыпар илтрӗм. Ҫавӑнпа Ҫуратмалла тесе вуланӑ ачасем. Ҫав ачасен тата хамӑрла чӑвашла ҫӗнтерес пулать. Чӑвашла мӗнле ҫӗнтерӗпӗр? Сӑпка юррисем юрласа, вот ҫавнашкал сӑпка юрри Николай Васильевич Кӑтара текенскер вӑл пуҫтарнӑ, ӑна парса парап та унтан тепӗр ман юлташ Юрий Михайлович Артемьев, чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр, вот кусем Яковлевӑн ӗҫе тӑсакансем унӑн вӗрентӗвӗсене, каланисене, халӑхшӑн мӗнле тӑрӑшмаллине каланисене ӑша хывса ӗҫленӗ ҫынсем вот чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр кӗнеке Анатолий Сергеевича шкулта вӗренме усӑллӑ пулать. Вот ҫаксене парса паратӑп. Сире вара пурне те сывлӑх сунап. Мӗнле калас пулать, кирек кама килсен те калӑпӑр сӑмахне, эпӗ тепри-тепри яланах ҫав ҫынна хавхалантарса хумалла пултӑр. Калас килет. Ҫак ялта пурӑнакан тепӗр ҫыннӑн сӑнӗ Сӑнӗ пулчӗ. Сӑнӑма питӗ кӑмӑллӑ пуласна эпир пӗр йӑхран. Эп Кӑнна Кушкинче паянхипе иккӗмӗш хут анчах. Пӗрремӗш хут темиҫе ҫул калла халь ӗнтӗ астумастӑп та йӗркеллӗ хӑҫан пулнине, миҫе ҫул калла пулнине. Анчах та астӑватӑп, кивӗ чиркӗве ҫак клубрах пуҫтарӑннӑччӗ халӑх. Ун чухне те концерт кӑтартса хӑварнӑччӗ, астӑватӑп. Ун чухне те эпӗ передача хатӗрленӗччӗ Чӑваш радио валли. Паян та хатӗрле, паян та ҫыртӑм ӗнтӗ. Таврӑнсассӑн тӑватӑп. Ытти хамӑр енчи чӑвашсене итлеме майсем пулӗҫ. Эп мӗншӗн тухрӑм сцена ҫине, мӗншӗн тесессӗн кӑҫал эп журналист пуҫне тата писатель те темелле пуль ӗнтӗ, мухтанса илем-ха хампа хам. Кӑҫал кӗнеке тухрӗ «Уй урлӑ ҫул» ятлӑ. Ҫулла кӑна тухрӗ-ха халь вӑл ҫӗп-ҫӗнӗ темелле. Ҫак кӗнекене вӑл ачасем валли те вӑл, аслисене валли те вӑл. Ҫак кӗнекене ҫакӑн пек сӑваплӑ ҫӗре ҫитерме май килнишӗн эпӗ чунтан савӑнатӑп паян. Кӑштах пӑлханатӑп та, ҫавӑнпа та кӑштах та пулин хамӑн чун тӗпренчӗкӗ, чун кӑштах та пулин чун тӗпренчӗкӗ юлтӑр тесе ҫак кӗнекене сире парнелесе хӑваратӑп. Шкула-и, ял библиотекине-и унта хӑвӑр пӑхатӑр. Тунӑшӑн сирӗн тавтапуҫ. Таяп пуҫа ҫӗре ҫитиччен. Спасибо сире пурне. Сывлӑхпа ҫӳрӗр. Мӗн пур ҫак тилхепе уҫакансене, тӑвакансене, саламлакансене, пире пурне те саламлакансене праздниксене, концерт тунӑшӑн сире те пысӑк спасибо сире. Пурне те Турӑ сывлӑх патӑр. Сывлӑхпа ҫӳремелле пултӑр пурне те. Тавтапуҫ. Тӑвансем, Паянхи кун ман шухӑшпа аван иртрӗ. Ҫынсем килчӗҫ. Ял вӑл хӑнасемпе пуян, вӑл ҫав пулмалла, ҫав пур. Тургай, Валерий, сире, сире пысӑк манран эп сирӗн сӑвӑсене ҫынсем умӗнче хӑть тутар, хӑть мӑкшӑ пулсассӑн эп калап чӑвашӑн чӑваш тихаклӑ юлташ. Ҫавӑн пек пухӑнсассӑн эпир Пирӗн йӑх, тем более Иван Яковлевич Яковлев пире илсе пырать, хальхи кун тенте ертсе пырать. Ҫавӑнпа та сире кашнине тавтапуҫ кунта килнӗшӗн, тепри килмелле пултӑр. А пирӗн хӑнасене вӗсен кунсенче телейлӗ пултӑр, Турпа пӗрле пулмалла пултӑр. Тавтапуҫ пурне те Турпа пӗрле пурӑнар. Хаклӑ хаклӑ тӑвансем, пурте кунта тӑвансем ӗнтӗ Эп мӗн каласшӑн, каҫарӑр, кӑшт тухса тӑтӑрӑм та хӑнасене ӑсатса ямалла пулчӗ. Мӗн каласшӑн, тавтапуҫ килнӗшӗн ҫакӑнта, пирӗнпе ҫак уява пирӗнпе пӗрле ирттернӗшӗн, мӗнпур хамӑр ял халӑхне, мӗнпур хӑнасене тав тӑвасшӑн, килнӗшӗн мӗнпурне. Мероприятисене лайӑх иртнӗ тесе шутласшӑн. Мӗнпурӗ тӗлӗнчӗҫ, что эпир ҫав пек сахал вӑхӑт хушшинче ҫав пек часовня и комплекс туса хунӑшӑн пире пурте тав турӗҫ. И эпир меценатсем, предпринимательсем, кам укҫа нумай парса тӑнисем, сире тав тӑвасшӑн и сире пӗр сӑмах каласшӑн. Ҫак часовнине, ҫак мемориальный комплекса унта яланах чечексем ӳсчӗр, яланах таса пултӑр унта, яланах унта халӑхсем ҫӳреччӗр, яланах унта, мӗнле каламалла, халӑх килсе ҫуртасем лартчӑр килсе. Чтоб вӑл центр пултӑр, мӗн пӗр-пӗринпе ҫывӑхланса, туслашса, пӗрле пурӑнма ҫавна ҫав пек пултӑр, ҫавна каласшӑн эпӗ. Тавтапуҫ мӗн пурне, ял халӑхне тавтапуҫ мӗн пурне пулӑшнӑшӑн, ҫакна строить тума пулӑшнӑшӑн, тавтапуҫ мӗн пурне паян уҫнӑ ҫӗрте пулнӑшӑн, мӗн пурне пысӑк тавтапуҫ килекенсене. Слово предоставляется заместителю главы Петюшского муниципального района Ильдару Робертовичу Хаткулову. Еще раз. Добрый день, уважаемые гости. Уважаемые делегаты Чувашской Республики, уважаемые жители села Кушкино-Ватимбаева, все участники сегодняшнего мероприятия, я еще раз от души хочу поздравить сегодняшним э, таким великим, я бы сказал, днем для э, населения нашего района, э, вообще для э, чувашского народа, наверное, всей России. Это великий день, я считаю, э, потому что сегодня такое мероприятие происходит на родине э, просветителя чувашского народа Ивана Яковлевича Яковлева. Это э, не будет, наверное, сказать лишним, что мы с вами сегодня пишем историю, потому что это исторический день. И от души, лично от себя, от значит, администрации нашего района хочу всех поздравить с этим великим днем и пожелать всем доброго здоровья, долгих лет жизни. Особенно хочу еще раз отметить благотворителям, меценатам, которые стояли во главе этого трудного дела. И от слов, которые были сказаны 25 апреля и сегодня, 23 октября, ровно прошло 6 месяцев от основания и до открытия. Всех с сегодняшним хорошим днем. С праздником! Ура юрине эпир ҫырса илнӗ Самар облаҫӗнче, Шантала районӗнче. Кӑна вот урамра каҫпа каччӑсем, хӗрсем сами утса ҫӳренӗ чухне юрланӑ. Тархасшӑн халь итлесе пӑхӑр. Куславкка районӗнче чӑвашсен анат енчи хӑна юрине. Ҫӳҫӗм ҫийӗн чикӗҫӗсемпе Халь тархасшӑн паян те вӑл пирӗн премьера тесен те юрать. Канаш районӗнче ҫырса илнӗ улах ташши. Юрине сӑрт хӗрринче ай ҫӗр ҫырли. Ку хӑвӑрах ӑнлантӑр ӗнтӗ, ку хапха умӗнче сӑра эрех юлашки ӗҫсе тухса кайни пулать ӗнтӗ вӑл. Ӑсатӑр пире те пӑртак шӑхӑртӑр пуль, эпир те кайма хатӗрленетпӗр. Тата юлашкинчен икӗ номер тархасшӑн Кусем ман вӗсем Юрай чечекӗн чӗпписем вӗсем уяв ансамблӗн пуласлӑхӗ тата чӑваш халӑх юрри, ташши ҫав ӗнтӗ ҫаксем ӗнтӗ ертсе пыраканнисем пулаҫҫӗ. Шкулта, филармонинче ӗҫлекеннисем вӗсем пулаҫҫӗ. Шкулсенче вот педагогсем, ҫӗнӗ педагогсем. Халь унта тин пирӗн Шупашкарта, халь вӗсем питӗ вырӑсла каласан востребованные. Ӗлӗк-авал миҫе шкула ҫитсе те кунта мана суйма памасть-ак. Господи, Министерство образования ларать. Ҫапла ведь, Татьяна? Ага. Халь ӗнтӗ вот фольклор ачасемпе те ҫам пек ӳссех пырать. Ачасем валли те руководительсем кирлӗ, дом творчествӑсене те, ытти пӗтӗм шкулсенче халь унта вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Уншӑн эпир чунтан савӑнатпӑр ҫам пек уҫнӑшӑн, пире ҫул панӑшӑн. Тата вара вӗсем ӗнтӗ уяв ансамблӗн спутникӗ ӗнтӗ вӑл. Тархасшӑн уявӑн пӗртти юратни пур, халӑхра та юратаҫҫӗ. Вӑл Америкӑра та тесе калаҫҫӗ кунта вон. Эсӗ сар хӗвел пулсан тата Куславкка ташши. Халӗ пирӗн сирӗн Юрай тетекӗ ансамбль куртӑмӑр. Мӗнле Зинаида Алексеевна, сире чунтан вот хамна прям ташлас килсе чун ҫӗкленӗ ватӑлтаттарас та килмест ҫавӑнта. Вот, вот ҫапла тавах сире апла пулсассӑн. Апла пулсассӑн ҫак ертӳҫи пирӗн заслуженный работник культуры России и Чувашии, лауреат Государственной премии Российской Федерации «Душа России», профессор Чувашского государственного педагогического университета имени Ивана Яковлевича Яковлева. Зинаида Алексеевна Козлова! Тавтапуҫ сире. Халь ӗнтӗ, халь ӗнтӗ аккунта анса пурте пӗрле ташлатпӑр. Аля, пурте пӗрле.